Hjir yn Earnewâld soene je suver hast wat depry wurde, sa mei it suterige waar op in moaie frije fakânsjedei. Mar hoe sit dat eins by de Fryske boatsjeminsken dy't hjoed yn de haven oanstutsen binne? Ha sy lêst fan stress? Net. Nee, we hebben totaal geen stress. We hebben een weekje lekker vakantie gehad in het buitenland. Toen een weekje aan het werk geweest en nu is het bouwvak en heel rustig aan. En of we nou vandaag of morgen of overmorgen weggaan, nee, geen stress. En as je dan op fakânsje binne, tinke je dan ek noch nei oer de daaglikse beslommeringen, wurk en sa? Nou ja, je hâlde sowieso kontakt mei thúsfront, dus daaglikse dingen komme wol binnen, mar it wurk net echt, nee. Dat kinne je ek wol loslitte? Ja, dat mei oan de kant skowe. Wy ha gjin stress. Nee, wy binne allegear gesellich mei-inoar fuort en wy ha gjin stress, hear. Wy meitsje der in gesellige dagen fan mei-inoar. Wy binne mei trije boaten fuort en it is like gesellich as wat. Neffens de GGZ is it net frjemd dat krekt yn de frije dagen de stressklachten komme. Doordat ze zich de periode daarvoor heel erg, erg hard uit de naad hebben gewerkt om hun werk allemaal nog af te krijgen, om alles goed over te dragen. En dan verwachten in de vakantie, in de rust, dat alles goed gaat. En dan juist eigenlijk de stressklachten de kop opsteken. No, ik herken it helemaal. En dat is ek de reden wêrom't we no even mei de boat fuort binne. Wy gean snein nei it bûtenlân mei it fleantúch. En om te foarkommen dat ik ynderdaad de earste wike siik bin, binne we no lekker even in wike mei de boat fuort. Ut it ûndersyk docht fierder bliken dat Friezen yn de fakânsje aardich mear alkohol drinke. Ja, dat leau ik ek wol. Ik tink dat dat wol wier is. Dat is wol wier. Ja. Begjinst deis al wat earder mei, no, mei in buorrel of sa, in bierke. Foaral sa as juster mei it hite waar. Dat leau ik ek wol, ja. Ja. En is dat in probleem, tinke je? Nee, tocht ik net wol. Teminsten, foar my net. Yn de simmer drinke we wat bier en yn de winter doe ik mei Bearenburch. Dan is de alkoholpersintaazje wakker gelyk. De GGZ makket him wol soargen oer de ekstra alkoholkonsumpsje. Benammen om't dit yn de fakânsje faak troch de fingers sjoen wurdt.